Дуслар, агар да сіз бу анонсыны қарыс екен, бу салатлар демек енді йок. Ашындықта есе әлігі салатларыны күңіл жылысын берек, әлігі тәмілі салатларыны кем ясадысын? Исе Бадреддинова ма? Венера Шамиева ма? Қойсы, қойсы мақы. Барысында білерсіз тәмілі кіреш тапшыруынан, шираттағы шығарылышынан. Мен Булат Байрамов білен. Демек шиында ертенгі сағат 10-да ТМ ТВ телеканалында кулинар шоу «Тәмілі кіреш». Колбасы и деликатесы «Золотой рог». Только охлажденное мясо и натуральные специи. Потрясающе вкусно. «Золотой рог».